Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baliak-liak di Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda. Nah, hari ko tanggal 5 Mei tahun 2022, pastinyo iko alah mamasuki hari Lebaran kaampek untuak dunsanak. Uti akan mangawanan dunsanak sampai pukul 3.30 sore beko. Dan pastinyo untuak dunsanak yang nio bakirim salam atau man-request lagu, bisa langsung menghubungi kami di nomor teleponnya di bawah siko. Nah, pastinyo sebelum itu, Uti mengucapkan mohon maaf lahir dan batin, minal aidin wal faizin untuak sadualah dunsanak Kucindan Minang yang pastinyo selalu setia untuk menonton Kucindan Minang Padang TV dari hari Senin sampai dengan Jumat. Nah, kali ko awak cigok dulu list lagunyo, dan sekali lai diingatkan untuak dunsanak yang nio bakirim salam atau ma-request lagu, kalau Uti ngecek Kucindan Minang, jaweknyo puta lagu ciek Uda. Nah, kini wak langsung cigok ka list lagu yang pertamo. List lagunyo Uda. Ya, wak tunggu list lagunyo. Oke, sembari menunggu list lagunyo, untuak dunsanak yang nio ma-request lagu atau bakirim salam bisa menghubungi kami di 0811661307 atau di nomor WA-nyo di 082280975755. Alah ado list lagunyo Uda? Oke, nah, ikonyo ado 12 pilihan lagu yang bisa dunsanak piliah mangawanan dunsanak di siang hari iko. Yang pertamo ado Dunia Maya Palapeh Rindu. Nah, dari David Istanbul dan Ovi. Sudah tu ado Sagalo Naiak dari Uda Udin Liok. Nah, sudah tu ado Dalam Harok Ditinggakan dari Rayo Lajo Randa Putra. Sudah tu ado Baputa Haluan dari Dinda Deanita. Ado Dek Bansaik Dunsanak Hino dari Irfan, Katupek Gulai Paku dari Uniang Zafni. Minyak Maha Karambia Murah dari Silva Hayati, Marantau Cinto, Marantau Cino, sorry, dari Vivi Sonata. Ado Padiah Dek Sambilu dari Ramon Aiben. Sudah tu ado Awak Coki Urang Sampai dari Prausya Putra, dan yang terakhir dari Jum Sikumbang, Nasib di Rantau Urang. Nah, itunyo ado 12 pilihan lagu yang bisa dunsanak piliah. Sembari manunggu telepon masuk, sekali lai diingatkan untuak dunsanak yang nio bakirim salam melalui telepon ataupun WA. Kalau Uti ngecek Kucindan Minang, jaweknyo puta lagu ciek Uda, dan untuak yang di WA, jan lupo lo untuak passwordnyo tetap mangecekan Kucindan Minang puta lagu ciek Uda. Sudah tu dari sia, dima, dan lagu yang ingin dipiliah, sudah tu salam-salamnyo untuak sia se. Wak cigok dulu untuak penelpon pertamo, alah ado Uda? Halo. Oke, sembari manunggu telepon, beko akan ado Kojen. Sudah tu, untuak dunsanak yang nio ma-request lagu, pastinyo bisa mamiliah yang ado di list ataupun yang di luar list, yang pastinyo lagu Minang. Wak tunggu dulu penelponnyo, sembari manunggu wak bacoan WA dulu. Assalamualaikum, Uni, kirim salam untuak kasado pemirsa ciek, puta lagu Sinar Riau ciek, ambo Putra di Payakumbuah. Jadi, Assalamualaikum, Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda. Selamat sore, Bang jo Akak, ambo Am di Piai Tangah. Hai Uda. Ambo minta lagu Minang David Istanbul, Giovanni Tursila, Malaiki Hati Tabiaso. Kirim salam untuak dunsanak ambo di Batang Kabuang, dakek Muaro Panjalinan, tarimo kasih, samo-samo. Oke, assalamualaikum, Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda dari Uni Arni Marapalam Indah. Oke. Assalamualaikum. Puta lagu ciek Uda, Sagalo Naik dari Uda Udin Liok. Saya Dermawan di Sungai Taruang. Salam-salam untuak kru Padang TV dan urang Jambak jo Sikumbang. Tarimo kasih, samo-samo. Wak cigok dulu, ado penelpon ni Uda? Oke, sembari manunggu telepon, masih wak bacoan WA. Waalaikumsalam. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kucindan Minang. Ah, iyo, puta lagu ciek ni. Mantap, luar biasa. Dari Uda sia ko, Uda? Ah, Uda Ling, Mak. Di ma, Uda? Di Tui. Di Puri. Jadilah, baa kabanyo, Uda? Ndak pai barayo, Uda? Ah, Alhamdulillah sehat. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin. Mohon maaf lahir dan batin juo, Uda. Jadi mantap, luar biasa, Uda. Lai masih ado lontong, Da? Ah, lamang pisang ado, ado lamang galamai. Oh, ndeh. Jadilah kalau baitu, Uda. Wak cigok dulu list lagunyo, Uda. Ah? List lagunyo. Rantau Cino. Oke, Rantau Cino dari Ontin, Vivi Sonata. Iya. Aduh, ni buliah tau, tek den mintak tu, ciek, ah. Buliah, awak cigok dulu. Ado, ado. Barulang seso aja. Yang ma, Uda? Barulang Seso tu judulnyo tadi, tak? Barulang Seso jadi. Kirim-kirim salamnyo untuak sia, Uda? Untuk saluruh masyarakat muslim di Ranah Minang. Jadi. Itu sajo, Uda. Samoga sehat-sehat sadonyo. Amin. Ah, iyo, iyo, itu sajo. Oke, jadilah kalau baitu. Terima kasih, Uda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Oke, alah ado penelpon pertamo awak mah request langsuang duo lagu, mungkin karena dek sulik manelpon ka Aku Cinta Minang karena saking banyaknyo penelpon yang masuak ka Aku Cinta Minang. Jadi wak cigok lo baliak, alah ado penelpon selanjutnyo, Uda, atau sembari tu wak manunggu telepon masuak, wak bacoan WA dulu. Assalamualaikum, Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda, ambo Alfian dari Lubuak Buayo. Judulnyo, request lagu Iwan Parau. Ado tu Uda, kirim salam untuak Uda jo Uni yang alun masuak, samo yang ka masuak. Jadi, Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda, iko awak Julian di Koto Siteba. Kirim salam untuak kasado pangisi acara Padang TV dan mintak lagu Udin Liok Sagalo Naiak. Makasih banyak. Jadi, oke. Assalamualaikum, Kucindan Minang, puta lagu ciek Nasib di Rantau dari Jum Sikumbang. Selamat Hari Raya untuk semua kru Padang TV. Tarimo kasih. Puta lagu ciek Uda, David Istanbul. Ambo Om Bembeng dari Tabing. Kirim salam untuk kru Padang TV dan semua yang mandanga. Jadi, oke. Assalamualaikum, Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda dari Salsa di Padang. Lagunyo Minyak Murah Karambia Maha. Jadilah kalau baitu Salsa. Sembari manunggu telepon masuak, awak cigok dulu. Alah ado Uda? Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kucindan Minang. Puta lagu ciek, Uti. Mantap, luar biasa. Dari Uni sia ko, Uni? Dari Ibu Ida, Uti. Ibu Ida di ma tu, Ibu Ida? Di Anak Aia. Di Anak Aia. Baa kabanyo Ibu Ida, lai sehat? Alhamdulillah, sehat. Ndak pulang kampuang, Bu Ida? Kampuang Ibu lah di siko, Uti. Oh, lai di situnyo jadilah. Minal aidin wal faizin, Bu Ida. Samo-samo, Ti. Jadilah kalau baitu. Ko THR-nyo list lagu se, Bu Ida, yo. Wak cigok dulu list lagu untuak Bu Ida. Dari nomor 1 sampai 12, nomor bara, Bu? Nomor 12, ah, Ti. Nomor 12, Nasib di Rantau Urang. Ah, yo, itulah, Ti. Jadilah kalau baitu, Ibu. Ado kirim-kirim salamnyo, Bu Ida? Tuti, mudah-mudahan sehat selalu. Amin ya Allah. Terima kasih, Ibu. Amin ya Allah. Untuk kru-kru Padang TV, sadonyo, Ti. Jadi. Ah, yang sadonyo nan mandanga Kucindan Minang. Oke. Ah, seluruh keluarga Ibu di Pasie Nan Tigo, Ti. Jadi, tu sajo, Bu? Ah, untuk Nenek Neva. Oke. Ah, seluruh lah, Ti. Jadi. Terima kasih banyak, Bu Ida. Samo-samo, Ti. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, alah ado duo penelpon untuk hari iko, untuk di segmen iko. Jadi, sembari manunggu telepon masuak jo WA untuk dunsanak, sekali lai diingatkan kalau tingga ciek kuciang nan Minang, jaweknyo puta lagu ciek Uda dan bisa langsung ma-request lagu apo yang ado di list ataupun yang di luar list. Sembari itu, wak langsung putaan lagunyo dulu untuk dunsanak, jan kama-kama, tetap di Kuciang nan Minang, puta lagu ciek Uda. Sansai di mabuak angan, ramuak diganjang mimpi. Bayang-bayang adiak manari di palupuak mato nangko, mambuek denai taseso. Bayang-bayang adiak manari di palupuak mato nangko, mambuek denai taseso. Makan denai tak lamo, lalok acok tasinta. Adiak tarayah dalam mimpi, nyato antah pabilo, larek denai mananti. Adiak tarayah dalam mimpi, nyato antah pabilo, larek denai mananti. Den pandang-pandang si bungo kambang, tapi nan tampak rupo adiak juo. Den bujuak-bujuak raso di dado, seso jadinyo. Den lampok mato, den tutuik pintu hati, buliah nak hilang raso rindu di hati. Lai bakau hanyo samantaro, kini ko hilang, isuak seso barulang. Sansai di mabuak angan, ramuak diganjang mimpi. Bayang-bayang adiak manari di palupuak mato nangko, mambuek denai taseso. Bayang-bayang adiak manari di palupuak mato nangko, mambuek denai taseso. acok tasintak. Adiak tarayah dalam mimpi, nyato antah pabilo, larek denai mananti. Adiak tarayah dalam mimpi, nyato antah pabilo, larek denai mananti. Den pandang-pandang si bungo kambang, tapi nan tampak rupo adiak juo. Den bujuak-bujuak raso di dado, seso jadinyo. Den lampok mato, den tutuik pintu hati, buliah nak hilang raso rindu di hati. Lai bakal hanyo samantaro, kini ko hilang, isuak seso barulang. Dibali, dibali, dibali. Nan jauah marapat, nan jauah marapat. Mari, mari, mari. Iko apak den punyo ko, mananam apak den ko. Ah, den maambiak sajo, den jua di siko. Aman awak mananam di lakang rumah, Bu. Ah, tumbuah. Ah, jariang ko, atuak awak mananam, Bu. Ah, 10 5.000, Bu. Tambahlah, tambah. Ah, ambo tambah lo ciek, Bu. Jadi, tambah ciek, ka ganti ka kirai. Den tinggakan kampuang jo halaman, mambawa untuang ka rantau urang. Den tinggakan kasiah jo sayang, maharok isuak kok lai ka sanang. Alun bakukuak ayam, denai lah tajago. Manga ka sasuok pagi jo patang. Sakik jo sanang den tangguang surang, talambek jago lapak diambiak urang. Pakia kareh di tangah balai, baitu bana nasib dagang kaki limo. Galeh sadang laku, patugeh razia pulo, baserak dagang badarai aia mato. Payang hutang jo apo ka dibayia. Kadang tamakan pokok, galeh dijua juo. Jan ka balabo, rugi malah nan tibo. Alun bakukuak ayam, denai lah tajago. Manga kesah suok, pagi jo patang. Sakik jo sanang, den tangguang surang. Talambek jago, lapak diambiak urang. Pakia kareh di tangah balai, baitu bana nasib dagang kaki limo. Galeh sadang laku, patugas razia pulo. Baserak dagang, badarai aia mato. Galeh takambang, hujan manimpo pulo. Tabayang hutang, jo apo ka dibayia. Kadang tamakan pokok, galeh dijua juo. Jan ka balabo, rugi malah nan tibo. Galeh takambang, hujan manimpo pulo. Tabayang hutang, jo apo ka dibayia. Kadang tamakan pokok, galeh dijua juo. Jan ka balabo, rugi malah nan tibo. Allahu Akbar. Setelah satu bulan berpuasa, saatnya kita merayakan hari kemenangan. Dengan saling memaafkan di hari yang fitri. Saya, Asri Mukhtar, Direktur Utama PT Semen Padang, beserta jajaran direksi, mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Allahu Akbar, Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya, Amak Lydia MC, mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La Allahu Akbar, Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Irwan Basir Datuk Rajo Alam, Ketua DPD LPM Kota Padang, bersama pengurus DPD LPM Kota Padang, pengurus DPC LPM se-Kota Padang, pengurus LPM Kelurahan se-Kota Padang, mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. LPM Jaya! Kota Padang Maju! Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Wallahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Tiada kemenangan tanpa zikrullah, tiada amal tanpa keikhlasan, tiada ampunan tanpa maaf sesama. Kumandang takbir Idul Fitri bergema menjadi pertanda sebuah kemenangan setelah menjalani ibadah puasa selama 1 bulan. Saya Laksamana Pertama TNI Purnawirawan Harjanto, Datuak Bagindo Malangun Hitam, Ketua Satu Harian Alkam Sumbar, beserta keluarga mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Telah dibuka penerimaan peserta didik baru PPDB SMPIT Mutiara Hati Boarding School Payakumbuh tahun pelajaran 2022-2023. SMPIT Mutiara Hati Boarding School Payakumbuh merupakan sekolah binaan ICBS Payakumbuh di bawah asuhan Dewan Pembina Ustadz Haji Ahmad Maududi, Lc.MA. Mutiara Hati berlokasi di pusat kota Payakumbuh dengan menghadirkan program pendidikan terpadu di bidang tahfiz, akademik, akhlak, dan adab Islami. Mutiara Hati menerapkan kurikulum pendidikan nasional, kurikulum YSIT Indonesia, dan kurikulum Mutiara Hati Boarding School Payakumbuh. Mari daftarkan putra-putri Anda ke SMPIT Mutiara Hati Boarding School Payakumbuh. Ya, dunsanak baliak liak di Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda. Pastinyo Uti masih akan mangawanan dunsanak. Untuk yang nio ma-request lagu ataupun, apo namonyo tu, manelpon, bisa langsung ka nomor telepon kami di 0811661307, atau di nomor WA kami di 082280975755. Wak cigok dulu penelpon selanjutnyo, Uda. Sembari manunggu telepon masuak, awak cigok dulu ka WA. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Kucindan Minang. Ah, puta lagu ciek neh. Mantap, luar biasa. Dari Uda sia ko, Uda? Ah, Uda Lei nan tadi tu juo lai. Lai sehat, Uda? Alhamdulillah. Alhamdulillah, luar biasa. Iko mawakili kawan-kawan ambo kini mah, ya. Baa, Uda? Ah, mawakili kawan-kawan ambo, hanyo malu mangecek aja. Ah, nyo mintak lagu. Oke, jadi wak cigokan lagu dulu, Uda. Ah, nomor 3 tu kini ado Dalam Harok tu ni, ah. Oke, nomor 3, Dalam Harok Batinggakan dari Rayo Lajo, Randa Putra. Ayo, itu parasaan ati bana mah ni. Jadi, untuk kirim salamnyo untuk sia ko, Uda? Iya. Salam untuk sado pangaleh baluik di Kota Padang. Jadi. Nah, mulai dari Pasar Raya, Pasar Alai, Pasar Siteba, Pasar Balimbiang. Oke. Itu sajo, Uda. Mudah-mudahan, nah, baluik ko laris. Oke. Amin. Sarato jo tukang sentrom. Jadi. Ah, samoga nyo sehat-sehat sadonyo. Jadi, Uda. Ya, dapek baluik ye banyak, murah rasaki ye. Amin. Ah, tu, ah. Itu se, Uda. Ah, ado nan iko tu nan tibo, ah, nan Nobi balagu nama. Oke, jadi lanjuik, Uda. Ah, lagu John. Ah, caliak badaftar ni, neh. Ah. Ah, daftar lagu John. Malu lah ngecek, John. Ya, durasi Uda, masih ditunggu. Nah, ko list lagunyo. Aponyo, John, ah? Caliak, John, ah, nan pilih, John. Iye, ang pakua bana, di awak cuki urang tapai je neh. Nomor 11. Nomor 11, jadilah, Uda. Iyo, ang. Itu sajo, Uda. Iyo, John. Ayo, yo, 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 neh. Tarimo kasih banyak, neh. Mudah-mudahan neh panjang umua, murah rasaki. Jadi, tarimo kasih, Uda. Jodoh, cepek dapek jodoh. Amin. Tarimo kasih, Uda. Assalamualaikum. Yo, samo-samo. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Oke, jadilah kalau baitu. Masih ditunggu teleponnyo untuk dunsanak yang nio bakirim salam melalui WA ataupun telepon di 0811661307, atau di nomor WA-nyo di 082280975755. Wak bacoan dulu untuk WA hari iko. Assalamualaikum, Uni. Iko ambo Febri dari Sungkai Pauh. Puta lagu ciek, Uni, lagu dari Padiah Dek Sambilu dari Kak Febri. Jadi. Assalamualaikum, Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda, lagu Minyak Maha Karambia Murah dari Adelin Adri. Sudah tu dari Da Rahmat Deswardi, "Assalamualaikum, puta lagu ciek Uda, iko dari Katapiang, judulnyo Bukik Lantik, alun puta lai Da." Jadi. Assalamualaikum, puta lagu ciek Uda dari anak rantau Pasaman, kirim salam untuk semua para perantau Minang. Request lagunya David Istanbul dan Ovi, lagu Minyak Habis Sambat Alamat. Terima kasih, jadilah kalau baitu. Wak cigok dulu penelpon selanjutnya lah, ado Uda. Halo. Ya, sembari manunggu telepon masuk, awak cigok dulu untuk kojen hari iko. Pastinyo akan ado kojen ataupun komentar netizen yang bisa wak cigok untuk hari iko dan bisa langsung dikomentari lo untuk para dunsanak Kucindan Minang Padang TV. Wak cigok kojen yang pertamo hari iko, Uda. Kojennyo Uda. Nah, Baikoknyo ado dari Instagram, etika bagaua jo urang rantau nan baru pulang kampuang. Jadi, ado lo etika bagaua jo urang rantau nan baru pulang kampuang ko. Jadi, dengan, apo namonyo, kajian hari ko tantang etika bagaua jo urang rantau nan baru pulang kampuang. Baru tadi pagi Uti mancaliak ado salah satu VT TikTok dari dunsanak yang mangecekan keluh kesahnyo lo tantang urang rantau nan pulang kampuang ko. Kadang ado lo nyo nan baru bara bulan gitu kan di, apo namonyo, di Jawa atau di Jakarta gitu nah. Itu nyo lah babaso-baso Jakarta lo. Padahal nyo tibo di Padang, yo urang Padang jo nyo, salamo iko iduik di Padang jo nyo. Tu sok-sok baso Jakarta lo. Sabananyo kan mungkin itu ado lo raso-raso jo urang kampuang ko, kayak apolagi tambah lo awak ko rato-rato urang Pacime'eh gitu kan. Jadi bacampua baso ko, mungkin ado lo etikanyo nan harus dijago lo dari urang parantau nan tibo ka kampuang ko, baso Padang me lah, baso Minang se lah gitu. Atau mungkin awak cigok dulu dari komentar para netizen. Nah, ado dari komentar-komentarnyo para netizen, baa lo tanggapan dari para netizen ko. Yang pertamo, di siko ado, yang pertamo tadi mah udah. Ya, manyambuiknyo biaso sajo, jan bakalabiahan bana, apolai kalau urang rantau tu sukses. Inyo bukan rajo, apolai Tuhan. Nah, batua bana. Kadang kan ado lo nan bakalabiahan bana lo. Tanyo-tanyo urang rantau, pai ka rantau sabanta, nyo tu seolah-olah lah baa bana lo, bitu, ha. Sudah tu, yang kaduo ado jan tanyo hal-hal nan sensitif, misalnyo, baa dek alun nikah, apo se nan lah dapek salamo di rantau urang, atau baa dek alun juo punyo anak. Batua bana, itu adalah hal yang paling menyebalkan di saat awak bakumpua-kumpua ko adalah pertanyaan basa-basi. Tapi sabananyo basa-basi ko terlalu sensitif dan indak menjadi urusan awak lo sabananyo doh, nak, untuk hal-hal yang privasi seperti itu. Sudah tu yang katigo, jan minta-minta, indak kasado urang rantau nan pulang kampuang tu banyak pitihnyo. Bahkan ado nan labiah susah iduiknyo dibandiangan kito di kampuang. Kadang inyo mamasoan pulang ka kampuang karano nyo taragak jo urang gaeknyo. Batua bana. Kadang awak ko pulang kampuang nyo dari, pulang kampuang, pulang dari rantau nyo, banyak lo oleh-oleh awak mintaknyo daripado pambawaan dirinyo gitu, nak. Tu banyak bana tu dunsanak nan mode tu. Nah, kalau urang rantau tu mambayiakan minum awak di lapau, jan mintak tambah nan lain, cando rokok, mi abuih, dispenser, kulkas, sarato nan lainnyo. Ondeh. Itu ndak mamintak lai, namonyo memeras itu. Lah samo lo mode preman-preman palak. Oke, nan kalimo ado dah. Walaupun urang rantau tu kawan akrab kito, jan acok-acok manghubungi inyo atau datang ka rumah inyo. Inyo paralu lo wakatu jo kaluarganyo tanpa digaduah urang lain. Batua bana, itu mungkin memang etikanyo memang paralu bana gitu yo untuk dunsanak. Apolai kini kan alhamdulillah setelah, ya, masih ado dah. Tunggu dulu. Masih ado kironyo. Kalau ado kegiatan masyarakat, mintalah sumbangan ala kadarnyo, jan ditetapkan lo jumlahnyo walaupun inyo sukses, karena pitihnyo indak untuak itu sajo, banyak keperluan lain-lain. Batua bana. Sudah tu, kalau maota pas rayo tu nan ringan-ringan sajo, atau sasuai jo profesinyo, jan pulo di otaan pulo urang Rusia, parang Rusia dan Ukraina, politik Indonesia tu barek bana lo nampaknyo. Ah, Allah. Sudah tu iko ado lo, kalau inyo baliak ka rantau dan ado, apo tu? Baa kok ketek nah tulisan ko, ha. Ado dunsanak awak nan ditinggakan, tingganyo dakek inyo dan manitip oleh-oleh bakalabiahan, misalnyo nitip ambacang sadus atau minyak goreng sakarton. Padahal inyo baliak jo pesawat, ciek lai barang-barang inyo paketan pulo. Jadi, ado lai Uda? Nah, awak baco langsuang ka kojennyo. Yo, batua tu, Min, iko indak. Lah marantau nak tabali ge dek nyo ameh doh, baju itu ka itu se nampaknyo, kecek urang rantau mangarek pitih ko lah, ceknyo. Sudah tu dari si Jup, rokok rantau ciek kawan, keceknyo buka pabrik rokok, awak ko lah di rantau ko. Kalau ndak batanyo, apo nan di rantau kayaknyo kurang afdol, Min. Tu pertanyaan wajib mah, Min. Udah lai ko aja ni, Uda. Suai, Min, mantap. Ah, ko ado lo ko, iyo ko, iyo normalisasi hal kayak gini, batua. Terwakilkan. Ciek lai, Min, urang rantau tu jan ditanyoan lo kartu vaksinnyo, ndak sado urang rantau lah divaksin. Ndeh. Urang kampuang memang suko kepo, Min. Oh, sabana padek postingan Mimin ko. Mantap, luar biasa memang postingan dari Ota Lapau ko. Nah, jadi batua juo tu yang dikecekan dari uda-uda Ota Lapau yang ado di Instagram yang alah awak caliak di kojan tadi, batua juo. Itu untuak, apo namonyo, etika awak kan, alhamdulillahnyo untuak kini, di tahun kini ko awak diperbolehkan untuk mudik gitu ya. Jadi emang agak, apo namonyo tu, emang agak besar antusias warga, para perantau untuk mudik kembali ke kampung halamannyo seperti yang alah awak caliak kini ko. Tapi jan sampai dijadikan lo itu momen kayak, yo batua juo sih, misalnyo kayak, iyolah 2 tahun ndak pulang gitu kan, bagian gai lah, atau minta traktir, atau minta bagian, atau minta bali-bali oleh-oleh yang segala-segala macam. Sedangkan awak ndak tahu doh kan, baa lo kehidupan selama 2 tahun ko nyo di situ, ataupun apo lo nan bisa nyo baok jo ka kampuangnyo gitu kan. Mungkin emang agak sulik lah sabananyo kehidupan di kampuang ataupun di rantau itu gitu kan. Tapi mungkin ya etika-etika seperti itulah. Apalagi dengan bertanya-tanya tentang privasi kehidupannyo, misalnyo alah baralek kah inyo, alah sarjana kah inyo, atau bisa ndak sih diobroli tu hal-hal yang ndak buek sakik hati gitu, apalagi setelah awak 2 tahun ko ndak bisa kama-kama dan akhirnyo kini bisa berkumpul pulang kampuang, harusnyo awak menerimanyo tu ya dengan membuek keadaan dan, apo namonyo tu, perasaan sanang gitu loh. Tapi ndak lo yang bakalabian seperti yang dikecekan samo Damin Ota Lapau tadi, kayak terlalu mendewakan lo dek inyo pulang kampuang, dek inyo parantauan, kayak gitu. Wak cigok dulu dari komentar netizennyo lah, Uda. Wak tunggu dari telepon masuak. Nah. Oke, sambari manunggu telepon masuak, wak bacoan WA dulu. Assalamualaikum, Kucinang Minang, putar lagu Cek Uni, request lagu Ratu Sikumbang. Salam Rafa di Ampang. Nah, putar lagu Cek Uni, Marantau Cino lagunyo dari Veteran Dalam. Nah, Nofriadi Eka Putra. Minta lagu Cek Ni untuak kawan ambo Sainal Combo, Pak Apin ka saluruahnyo lah. Judulnyo Minyak Maha Karambia Murah dari Doni di Indaruang. Assalamualaikum, Kucinang Minang, putar lagu Cek Uni, baputa haluan selah Uni. Salam-salam untuak kasadonyo. Pertamo untuak pembawa acara, terima kasih untuk kru Padang TV dan dunsanak ka masuak dan alah ka masuak. Khusus untuk Uda Uni dan rekan alumni nan sedang acara lintas generasi Ikasmanli. Minta lagu Cek Uni, lagu Pitih Sarik Rayo Tibo dari MD di Tunggul Hitam. Jadilah kalau baitu. Halo, assalamualaikum. Halo. Terputus. Masih ditunggu di teleponnya di 08116613007 atau di nomor WA-nya di 082280975755. Masih wak tunggu telepon masuaknyo untuak dunsanak yang nio bakirim salam melalui telepon ataupun WA. Halo, assalamualaikum. Halo. Oke, masih manunggu untuak dunsanak. Sambari itu, diingatkan sakali lai untuak dunsanak yang nio ma-request lagu ataupun manelpon, bakirim salam, jan lupo. Halo, assalamualaikum, Kucinang Minang. Halo, Halo. Mantap, luar biasa. Dari Uda sia ko, Uda? Dari Pak Aji di belakang TVRI Padang. Pak Aji di belakang TVRI, luar biasa. Baa kabanyo kini, Pak Aji? Alhamdulillah, minal aidin wal faizin, nih. Mohon maaf lahir batin. Minal aidin wal faizin jo Uda, Pak Haji. Bah. Lai masih ado lontong, Pak Haji? Minta lagu, ya. Baa, Pak? Apo namonyo, ka mangirim pasan ka adiak-adiak, ya. Baa, Pak? Mangirim salam ka adiak-adiak, ya. Jadi, buliah, Pak. Untuk adiak yang di Andaleh. Jadi. Doktor Rembrandt namonyo, baa mangko diblokir nomor HP Dail. Jadi, Pak? Ah, yo itu ambo pasan ka adiak ambo, nyo di Andaleh. Jadi ambo mintak lagu ciek, Meh. Iya. Dek Bansaik Dunsanak Ino namo lagunyo. Oke, jadilah kalau begitu. Ah, salam untuk kru-kru Padang TV dari Pak Haji di belakang TVRI Padang. Jadi, Pak, itu saja, Pak. Sehat selalu, Pak, Padang TV samo kru-krunyo. Amin. Ah, iyolah. Itu saja, Pak. Iyo. Jadilah kalau begitu, Pak. Terima kasih banyak, Pak Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, ado penelpon kaduo awak dari Pak Haji di belakang TVRI, merequest lagu Dek Bansaik Dunsanak Hino. Sambari itu, mambacoan WA dulu. Oke, wak cigok dulu ka WA-nyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang puta lagu ciek Uda. Uni Arni di Marapalam Indah. Assalamualaikum Uda, iko dari Katapiang puta lagu ciek Uda, judulnyo Bukik Lantik dari Deswandri. Oke. Assalamualaikum, Kucindan Minang puta lagu ciek Da. Pak, dari Pak Padang Basi, salam-salam untuk Mak Pono dan kawan-kawan Padang TV. Puta lagu ciek yang kocak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puta lagu ciek Uni baputa. Apo ko? Oh, dari Iwan di Bypass kilometer 14. Salam hormat. Jadi. Oke, sambari itu, manunggu telepon masuk dan WA, awak putar lagu dulu, Da. Oke, sambari manunggu telepon masuk di 08116613007 atau di nomor WA-nya di 082280975755. Masih ada telepon masuknya, Uda? Oke, sambari manunggu telepon masuk ataupun WA awak, putaran lagu dulu untuk alah ma-request lagu. Jadi dunsanak jan kama-kama, tetap di Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda. Kini baru denai taraso sakik nan sabananyo, sakik nan sabananyo. Babarikan denai bulan nan tarang, tabuai denai jo angan-angan, basanjuang denai jo kato sayang, lah harok mangan denai batinggakan. Indak taniaik nak malupokan, bukan ado nan lain, bukan ado nan lain. Antaro kito jauah bedonyo, batahan raso tak mungkin. Mangkonyo denai maurak selo, urang tuo adiak balain pintak. Sakarang jikoknyo jo denai, jaleh adiak ka marasai. Hati tak dapek baduto, oi uda sayang, walau den tarimo pinangan urang, namun dalam hati nan den harok uda juo. Indak taniaik nak malupokan, bukan ado nan lain, bukan ado nan lain. Antaro kito jauah bedonyo, batahan raso tak mungkin. Mangkonyo denai maurak selo, rang tuo adiak balain pintanyo. Uda, hanyolah uda sandaran hati, ka tampek denai babagi, galak sarato tangih. nan turun, mambasahi hati nan sadang luko. Saba, saba, mato balinang, den tinggakan kampuang nan denai cinto. Banang sahalai, jarek samato, kok putuih jo apo ka denai sambuang. Dunsanak lai rasonyo tido, dek bansaik badan dunsanak hino. Luluah langkah nan den ayunkan, antah rantau mano nan ka den hadang. Hati rusuah bacampua ibo, kampuang halaman denai tinggakan. Antah ka mano badan manumpang, antah kok mati di tangah jalan. Untuang kok lai urang nan ibo, ka ganti dunsanak den tinggakan. Rinai-rinai hujan nan turun, mambasahi hati nan sadang luko. Saba, saba, mato balinang, den tinggakan kampuang nan denai cinto. Banang sahalai, jarek samato, kok putuih jo apo ka denai sambuang. Dunsanak lai rasonyo tido, dek bansaik badan dunsanak hino. Luluah langkah nan den ayunkan, antah rantau mano nan ka den hadang. Hati rusuah bacampua Meski wajah tak dapat berjumpa, tangan tak bisa saling menjabat, perkenankan ucapan kata ini dapat menjadi jembatan di hari yang penuh kemenangan. Saya Wahyu Purnama dan segenap keluarga besar Kantor Perwakilan Bank Indonesia Provinsi Sumatera Barat mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Semoga amal ibadah kita di bulan Ramadan menjadikan kita orang yang bertakwa dan bersih dari segala dosa. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Satu bulan sudah kita melaksanakan ibadah puasa Ramadan. Kini, tibalah kita di hari kemenangan, hari yang fitri. Kami, keluarga besar Toko Mas Murni Gold Jewellery, mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami, seluruh keluarga dan manajemen Hotel Balairung Jakarta, mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah. Taqabbalallahu minna wa minkum, siyamana wa siyamakum. Mohon maaf lahir dan batin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balairung. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ali Tanjung, Ketua Komisi 3 DPRD Provinsi Sumatera Barat dan Ketua Fraksi Partai Demokrat DPRD Provinsi Sumatera Barat, mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, kepada seluruh dunsanak yang ada di Ranah Minang dan ada di rantau. Pesan saya, khususnya kepada perantau Sumatera Barat yang akan pulang kampung pada Lebaran ini karena 2 tahun tidak pulang kampung karena adanya pandemi corona, mari gunakan momen ini untuk bersilaturahmi, saling memaafkan dengan seluruh kerabat kita yang ada di kampung. Semoga dengan bersilaturahmi, rezeki akan bertambah dan umur kita akan panjang. Demikian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senja Ramadan beranjak pergi, berganti fajar Syawal di pagi hari, membawa cahaya kedamaian di penghujung Ramadan, menebar berkah di hari kemenangan. Di tengah gema takbir, hati tertunduk memohon maaf. Dari lisan yang tak terjaga, janji yang terabaikan, tingkah laku yang tidak berkenan, serta hati yang berprasangka. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima amal ibadah kita semua. Segenap direksi, manajemen, karyawan, dan karyawati Semen Padang Hospital menemukan NS telah depan pihaknya akan terus memantau. Sumbar rancak bana. Dek tak mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Dek Tak Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumbar rancak bana. Di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Duta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Duta Mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Duta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. gadang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Duta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Deta Mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Deta Mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Taluko, lahia batin taluko. Dayuah bacucuran, raso ka digali pakuburan. Dalam lalok denai rahasia, basobok ayah inyo bapasan. Aia mato jatuah bacucuran, raso ka digali pakuburan. Jo doa denai kirimkan. Kananglah ayah dalam pusaro. Di alam iduik denai taruihkan, mancaliak maleh hati den taibo. Bialah iduik denai taruihkan, mancaliak maleh hati taibo. Malang bana nasib den kini, manyambuang iduik di rantau urang. Kadang taibo, kadang manangih, badan ko jauah di rantau urang. Dalam lalok denai rahasia, basobok ayah inyo bapasan. Aia mato jatuah bacucuran, raso ka digali pakuburan. Dalam lalok denai rahasia, basobok ayah inyo bapasan. Aia mato jatuah bacucuran, raso ka digali pakuburan. Jo doa denai kirimkan. Kananglah ayah dalam pusaro. Di alam iduik denai taruihkan, mancaliak maleh hati den taibo. Bialah iduik denai taruihkan, mancaliak maleh hati taibo. Malang bana nasib den kini, manyambuang iduik di rantau urang. Kadang taibo, kadang manangih, badan ko jauah di rantau urang. Jauah den. Ka'bah.